Xa sizawuthandaza ungahlali phantsi. Okay. Ungcono ukushiya ngasemva. Hey. Uphela lo nyaka kukho into ehleli phezu kwakho. Sikhona isipho esikhulu esisiphiweyo uThixo. Esingaphezu kwezipho. Hey. Ungcono ukushiya ngasemva. Ungcono ukushiya ngasemva. Ndivale kanti ndikushiya uThixo ekufulela imbobo yofele. Ngoba uthi xa uphumela ku-2023 uthi kwenza into entsha unyana ungunophakathi. Ungcono ukuvalela uba xa sicula le ngoma, xa sicula le ngoma, ungcono ukuvalela ngaphantsi. Ungcono ukuvalela ngaphantsi.